Alicia, ich hab's net so, wa? Dann schauen Sie wenigstens drauf, dass ich zöhlen kann. Und des Futten als Depperten, ha? Jetzt lasst eich des gfallen. Taschner, beruhig dich. Aber net mit mir, versteht's? Net mit mir! Was machst denn da? Du hast dein Nummernschild verloren und den Autoschlüssel hast du auch stecken lassen. Net mit mir, ja! Ich sag's eich, ihr Flachwichser habt's mich verhaftet. Ich hab die Fasanen net gschossen. Des waren die depperten Katzen von dem depperten Nachbarn. Die haben's gerissen. Die Scheißludern kommen noch in mei Gassen. Die kriegen's noch von mir. Und des kriegst du aa. So, schaut's alle her. Ja, ich brunz eich die Hütten voll. Ja, ich, der Taschner, brunz eich eure schöne neue Polizeihütten voll. Ja, des is des Einzige, was man mit eurer Scheißhütten machen kann. Vollbrunzen! Michel. Was gibt's, Taschner? Ich brauch noch was zum Saufen. Sonst kann ich net weiter brunzen. Sonst kann ich net weiter brunzen. Sie war schon tot, wie ich gestern vom Jagen gekommen bin. Erstens musst du das sofort melden und zweitens hast du gar keinen Jagdschein. Das nennt man dann Wildern. Gell, lasst mir ein bissl. Ich komm dann auf zu euch. Wir haben noch was zu besprechen. Eh nur kurz. Passt schon. Na? Wie geht's deinem Kreuz? Schon besser? Geht's? Ich geh dann einkaufen. Kirschen. Wie gestern. Die Kirschen, die waren gut, gell? Süß waren's. Ich hab's gekost vorher. Lass ihn. Kirschen. Süß wie ein Kuss. Aber jetzt ist mit Küssen und mit Kirschen Schluss. Aus ist, vorbei. Finito. Gestern hat sich die Maria eingesperrt. Hat die ganze Nacht gesungen. Reden tut's nie was, aber da hat's die ganze Nacht gesungen. Was hat sie denn gesungen? Ich weiß nicht. Waren mehr so hohe, schrille Töne, so wie ein Säuseln von Wind. Aber manchmal hat's geklungen wie so ein Männerchor aus dem Kloster. Ja, die können aber schön singen. Es war eh schön. Aber unheimlich war's auch. Bist du sicher? Wegen was? Ja, dass sie gesungen hat. Mitzi, noch ein Bier! Die heißt nicht Mitzi, die heißt Desiree. Bei mir heißen sie alle Mitzi. Weißt, Michel, das Singen, das könnt auch da drin sein. Ich ertrag's nimmer, die Maria. Die könnt auch da drin sein. Wie war's denn mit dem Heim? Da sind zu viele Menschen. Das packt's nicht. Da hören sie die auch singen. Das geht nicht. Das kann ich nicht zulassen. Das kriegen wir schon hin. Ich hilf dir.